Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Исятда чун авазва райондин Готфрид Алиевич Гьасанован тӀварунихъ галай аялрин музыкальный школада. Малум хьайивал, эхир вацран сифте кьилера чи райондин делегацияди республикада кьиле фейи аялрин конкурсда иштиракна ва гьана хъсан нетижаярни гваз хтана. Къе а кьиле фейи шад мярекатрикай чаз хабар кьаз кӀанзава школадин директор, республикадин культурадин лайихлу работник Къазибег Шукурбегович Къурбановавай ва ина кӀвалахзавай муаллимривай. Къазибег Шукурбегович, сифте нубатда квез куь аялрин агалкьунар, куь муаллимрин агалкьунар чаз мубарак ийиз кӀанзава, къуй квехъ генани еке агалкьунар хьуй. Чун хквен конкурсдал, республикадин конкурс, амма ни тухузвай тир, гьина тухузвай тир ва адан география, участникар, галай-галайвал, башуьсте. Няни хилер, гьуьрметлу юлдашар. Адет хьанвайвал, гьар йисуз республикада, Махачкъала шегьерда кьиле физвай чи ватанэгьли Готфрид Алиевич Гьасанован конкурсда чи аялрини иштиракна. За лугьуз жеда, неинки цӀинин йисуз, гьар йисуз жезвай конкурсда чи аялри иштиракзавайди я. Ва чи аялри гьар йисуз чкаярни кьаз хквезвайди я гьана. Конкурс кьиле фена музыкальный училищеда, Готфрид Алиевич Гьасанован тӀварунихъ галай музыкальный училищеда кьиле фена конкурс. Конкурсда, конечно, участникар самбар ава. Гьам чи Юждагда, гьам вири шегьерра, вишел гзаф аялри иштиракна и конкурсда. Чи южный пата, Юждагда районар авазва, конечно, цӀи самбар районра иштиракна. А и йисара сад-кьве район тир авайди иштиракзавайди. Но и цӀинин йисуз участие гзаф районра тухвана, чпи пай кутуна и конкурсдик. Гьам Маграмкентда ава, музыкальный школада, Кьурагьа ава, ахпа чи районда ава, Ахцегьа ава, Хивда ава, ва гьакӀ шегьерарни, Дербент шегьер, Дербентский районда ава, Избербаш, Каспийский, Махачкъала, Хасавюрт, лугьуз жеда за, вири шегьерри иштираквал кьиле тухвана чпи и хьайи конкурсда чи. Конкурсди кьве патал пайнава. 12 лагьай апрелдиз народный инструментар. И 21 лагьай адаз апрелдиз абур пианистар. И кьве патал пайнавайтӀа, сифте абуру меслятнавайтӀа шегьеррин аялар ахъайда, ахпа районрибур амда лагьана. Кьве йикъаз идалай меслят хьанвайтӀа. Ахпа абуру мани икӀ согласовать хъувуна хьизди, сводно санал тухудайвал хьана, сифте шегьеррин участникар ахъайна, ахпа чи ана районрин аялар ахъайна. Ну, конкурсда лугьун за квез, хъсан вичин чранвай жюриди къимет ганвайди я, гьар са участникди вуч язватӀа, ни произведениятӀ язвайди, гьам чи Дагъустандин композиторри, гьам чпи язвай, чпи сочинятнавай шиир, гьар са аялди чи пуд шиир яна. Ну, за квез лугьун, я шиирриз, ну, жюриди вичик жедай къимет гана, за лугьуз жеда, чухсагъул аялриз чпик жедай зегьмет чӀугуна. Чухсагъул, Къазибег стха, чаз исятда гьа аялар гьазурнавай муаллимрихъ галаз ва аялрихъ галаз, чпихъ галаз таниш жез кӀанзава. Работникар фадлай кӀвалахзавай хъсан специалист я, хъсан вичин кӀвалахдиз, вичин тежриба авай муаллим я, Расулов Рустам муаллимди иштиракна вичин аялни галаз. Везирхан муаллимди фадлай кӀвалахзавайди я, гьади иштиракна, Персенов Виталик, молодой специалист ятӀани, чухсагъул лугьуз кӀанзава, хъсан гьазурнавай аялни гьада. Ну, чпи ина аяларни галаз чпи инал атана, чпи жедайди лугьурай чпи, пожалуйста. Чпи сик четинвилер хьанатӀа, гьикьван вахт хьанатӀа алахъиз аялрал чпи. За тӀалабда гьар са муаллимди вичи гун къимет чпи аялдиз. Расулов Рустам муаллимди фортепиано классда тарсар тухузва ина ва куь ученица Мария Магомедова и конкурсдин кьвед лагьай призёр хьана пианинода. Гьикьван вахт я чи гележег авай, чна умуд ийизвай адан тӀвар генани еке виник кукӀушрай адан кьадар. Гьикьван вахт я и алахъиз? Са йис жезва гила, ина йис къвезва, первый класс я, ина 5-7 варз, ина алахънава, атайдалай кьулухъ хъсан способный ученица я, вич алакьунар ава. ГьакӀ хьайила за руководстводизни чи Къазибег муаллимдизни, Ажимет муаллимдиз лагьана, гьам гьазурда лагьана, хиве кьуна, ина чна гьазурна, тухвана конкурсда кьвед лагьай чкадин призёр хьана. Мариядин диде-бубаяр музыкадихъ галаз алакъа авай ксар яни? Ну, музыка лагьайла, бубани аваз инал, аваз пис, ам туш, чпизни аваз кӀвале фортепиано ава, ана бицӀи хьтин синтезатор ава, Руслан, ана аваз стха. Ахпа гьабурун куьмек гузва чпин кӀвализ хъфейла. Бабушка ава гьабуруз, гьадакай понятие ава, гьадан алахъзава. ГьакӀ. Мария шумуд лагьай классда ава? Сад лагьай. Тарсар гьикӀ ава? Хъсан. Ваз и пианинодал къугъваз ни чирайди я, иниз къведалди чизвай тирни? Ваъ. На конкурсда вуч тамамарна? Минуэт, мад марш, лёгкие вариации. Вак виридалай хъсан гьабурукай гьим тамамариз жезва? Лёгкие вариации. Аферин, чна умуд ийизва гележегда вахъ еке агалкьунар жедайди, ви гуьгъуьна ваз къвезвай вахар, кӀелзавай аялар куь классра ваз килигна, гьабурни заз чиз вилик фида. И санлай къачурла чи культура, чи музыкальный культура вилик тухуниз заз чиз еке куьне рехъ гудайди. Нубатдин чи суьгьбетчи язва Тагиров Везирхан муаллим, куьне чи национальный, милли абурай чӀагъанрай тарсар гузва ва куь тербиячи язва Къадимов Алмаз. Гьикьван вахт я гьам и кӀвалахдал машгъул яз? Ксенсия, салам алейкум квез виридаз. Алмаз алахъиз кьве йис я школадиз къвез. Пис ам туш, аял туш, лагьай кӀвалахни ийизвайди, гьамиша ада тарсар ахъайна патахъайни ихьтин авач, гьамиша ада школада авайди я, алахъзавай аял я. Ина конкурсдиз фена чун йикъара, апрелдин вацра 12-даз Махачкъаладиз. Ну, гьанани гила ам чна гайи къимет туш. Гьана ада чалай чӀехи композиторар ацукьна, гьабур гайи къимет я, кьвед лагьай чка кьуна хтана чун Махачкъалада. Алмазгай хабар кьан, ваз гьихьтин композиторар чида? Мурад Гажлаев, Муи Гасанова, Готфрид Гасанов, Сульхия Гаджиева ва масабур. Вун школайра жезвай ихьтин мярекатра, заз чиз, вуна иштирак ийизва, ви рикӀ гзафни-гзаф гьихьтин макьамрал алазва? Халкьдин макьамрал. Ваз лезгинкадал кьуьл ийиз чидани? Э. Аферин, лап хъсан жаваб я, халис лезгидиз, халис дагъвидиз хас, гьа хьана кӀанзавайди. Пирсенов Виталик аккордеон классда муаллим я ва гьадан ученикдини эхиримжи конкурсда лайихлу чка кьунва. Ви аял Спартак Девлетханов гьикьван вахт я аккордеондал чирвилер къачуз? Кьве йис я къвез школадиз алахъиз, вич патарни гвайди школади, мукьвал-мукьвал тарсар ахъайиз къвен ийизвайди я. Вичик жедайвал алахъни ийизва, кьвед лагьай чка кьуна гьада. Спартак, ваз гьихьтин номинацийра выступать хьана, гьихьтин макьамарна тамамарна? Минуэт, сонатина и азербайджанский танец. Конкурсда четинзавани, амайбур валай викӀегьбур тирни? В первый раз трудно было. Ваз сифте сефер яни? Да. Юкьван школадин шумуд лагьай классда вуна кӀелзава? Герейхановский среднеобразовательная школа номер 2. Класс? Класс восьмой. Гьуьрметлу тамашачияр, чи суьгьбетдик экечӀзава чи хъсан руш Мариядин буба Руслан Мегьамедов. Куь аял и кӀвалахдал машгъул яз гьикьван вахт я, адаз ихьтин алакьунар гьинай атанвайди я? Вири хъсан я, муаллимдин гъилик гъана за, Рустам муаллимдин, жеда лагьана, ингье хьана вуна. Ма вуч лугьуда? КӀвале авани адаз алава яз чирвилер артухарда? Инструмент гъана за, сифте тупӀар гьалчиз ам ийидайла, ахпа гьалчиз лагьана за, мад маниди ван хьуй лагьана, ингье гъайиди я, чир хьана. Квез аялар мад авани, гьабуруз гьа ихьтин рехъ хуш яни? ЧӀехи гада гъана за инал, Мамед муаллимдихъ галаз далдамдал заниматься жезва. Кьазва? Муаллимдихъ галаз далдамни къачуна, далдамни кьазва. Ну, гила амай аяларни гъида инал, килигда. Агалкьунар хьуй, им сифте, чаз аквазвайвал, сифте камар абурун дуьз чкадал расалмиш хьана, гележег авай, бажарагъ авай аялар тир чаз аквазва, къуй чпихъ еке агалкьунар хьуй. Куь диде-бубайрин рикӀер хьиз, муаллимрин рикӀер хьиз, заз чиз, чи гьар са районэгьлидин, хуьруьнвидин, чи вири лезгийрин рикӀ шад ийидай аялар хьуй чпикай. Гьажимет Велиметович, и музыкальный школадин директордин заместитель я. Чаз нубатдин суал квез гуз кӀанзава, гьуьрметлу муаллим. Чаз куьнни аялрин диде-бубайрин алакъаяр гьихьтинбур ятӀа, гьадакай хабар кьаз кӀанзава. За гьикӀ лугьун, чухсагъул, действительно, дуьз вопрос я. За гьикӀ лугьуз кӀанзавани, примерно, куьне ина коридорда акуна ман, почти 50-ахъ агакьна грамотаяр ава. Ну, гьабур вири только Махачкъалада и конкурс хьанвайди. И конкурс, гьикӀ лугьун, им республикада авай единственный профессиональный конкурс я им. Музыкадин рекьяй масана авай туш. Гьа ина лагьайвал, са район авачир, тунва, вири районра ава, даже шегьеррихъ галаз акъажунарна, чи аялри второй чкаяр къачуна. Им гзаф чӀехи агалкьунар я зи фикирдалди. А родители гьикӀ лугьузва? Ну, чаз шумуд йисар кӀвалахун аквазва, гьа чкаяр кьунвайбур, вилик физвайбур, только поддержка родителар авайбур я. Ина квез акуна родитель атанва. Даже родителар муькуьбурни къвезвай тир, когда родитель вуч заинтересован аялдихъ галаз хьайила, уже аял вилик физва. Уже гьакӀ чаз акваз жезва. Ава родителар хьтинбур. Къвез аял, са вацра, кьве вацра, йиса къвезва. Гьа, гьинава, чир чизнач, терекма чизвач, атӀам чизвач. Ну, акӀ за халкьдихъ галаз обращаться жез кӀанзава. Если куь заинтересован яз куь аялрихъ галаз, квез куь аял вилик фена кӀанзаватӀа, куь аялдикай кӀвале тӀимил внимание це, гьам школадиз атанани, хъфенани, гьадаз са жезвай са инструмент къачуна са жуьредин. Гьахьтин хьайила аялни вилик физвайди. Вири единственное лугьузва, ина атанвай родителри аялриз, квез чухсагъул, куь поддержка галачиз им жезвай туш, куь гьада къайгъуда аваз, къвез иниз хабар кьаз, гьикӀ ава, вуч ава, инструмент гьар чпи фена къачуз, къайгъу хьайила аялрикай хьанвай агалкьунар гьабур я. Действительно, конечно, аялдиз кӀвале инструмент хьанач. Ина вадни чирна арада къведаз женвач. ГьакӀни за генани аялриз мубарак ийиз кӀанзава, муаллимриз, чи руководстводиз школадин. Зегьмет действительно чӀугвазвайди я, чӀугунди результат туш. Чухсагъул виридаз, мубаракрай, генани квез агалкьунар гурай, сагъвал гурай квезни. Къазибег Шукурбекович, гьелбетда, агалкьунар дамахдайбур я, но вилик генани еке везифаяр ква. Вилик сад лагьай майдин, чӀехи гъалибвилин сувар ва икӀ мадни. Гьихьтин планар, гележег гьихьтинди яз аквазва квез и школадин? Дуьз суал я ганвайди. Ина къвезвай чаз гъалибвилин сувар я. Школада чна чи аялрин хор теснифна где-то кьвед-пуд лагьай йис я. Квез чизва хъсандаказ, районда къенин жезвай гьар са мярекатда чи школади вичин пай кутазвайди я. Чи культурадин начальникдиз чизвайди я, амай юлдашриз вирида чизвайди я, чна гьаник пай кутазвайди я. Гьар са жезвай мероприятиеда чна чи программа дегишарзавайди я. Гьа са шейэр язва чна. Ина къвезвай чаз гъалибвилин сувар я, цӀийи хор эцигнава чна. Къвезвайди Сулейман бубадин сувариз, 18 лагьай майдиз, гьаниз цӀийи хор гьазурзава чна. Ина чи эпос Шарвилидиз цӀийи программа гьазурзава чна. Ва гьакӀ, ва гьакӀ мад жезвай вири мероприятиейриз чна, чак жеда чи къуьн кутазвайди. Заз квезни чухсагъул лугьуз кӀанзава. И чи местный канал чаз мукьвал-мукьвал мугьман жезвайди. Вучиз лагьайтӀа, чна вуч ийизватӀа, чун квел машгъул ятӀа, къвез чахъ галаз суьгьбетар, чахъ галаз чак жеда, чна постоянно гузвайди, чага интервьюяр къачузвайди. ГьакӀ хьайила заз квезни чухсагъул лугьуз кӀанзава. Квехъ куь кӀвалахдани еке агалкьунар хьурай. Къуй чи район абад хьурай. Чна гафарал лагьана кӀандач а кӀвалахар. Гьар са касди вуч алай чкадал, алай чка чирна дуьз кас кӀвалахна кӀанда. Гьар са касди дуьз кӀвалахурла, арадиз ахпа къвезвайди. ГьакӀ хьайила агалкьунар хьурай квехъни, чна чак жедай зегьметарни ина кьулухъни чӀугвада. Ну, конечно, конкурс патахъай мад за инал хквезва. Конкурс, чи ватанэгьлидин конкурсда чна иштирак турла, амма ни ийида кьван. И йисара участникар тӀимил жезвай тир конкурсдиз. ЦӀи чухсагъул виридаз, атана вирида, вири чи лезги районра иштиракна гьана. ГьакӀ хьайила чна чид хкаж турла, масадагай гьам жедач. Анал, инал чи Гьажимет муаллимди лагьайвал, чаз авай са пайдах я гьам. Республикада авай са конкурс тухузвай Готфрид Гасанова. Мад авай са затӀни авач. ГьакӀ хьайила чна чак жедай ина кьулухъни зегьмет чӀугвада. За чухсагъул лугьуз кӀанзава зи коллективдиз, зун шад я гьабурал. Ну, конечно, за гекъигайла гьа кӀвалахар кьиле тухуз жедай туш, гьабур галачиз. Гьабур гьар са работникди чеб алай чка, чпин кӀвалах намуслувилелди кьиле тухуз жезва. Чухсагъул, Къазибег Шукурбекович, чна умуд ийизва квехъ генани еке гележег жедайди куь школадихъ, куь аялрихъ. Ва чи тамашачийриз рикӀел гъиз кӀанзава чаз къенин чи репортаж чна тухвайди я Готфрид Алиевич Гьасанован тӀварунихъ галай райондин музыкальный школада ва ина чна республикада кьиле фейи конкурсда аялри къазанмишна нетижаяр кьуна. Квез чухсагъул.